रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत, हम हैं। Bismillahir Rohmanir Rohim. Indan Oktoboror 1 tarík, 10 mac, 2024. Añárar freedom fighter, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army loi zobordos fight ókkol soler hoódde fúnir, zalem Buddhist toilet Mog bagilloi. Kiyari Ferang, Naicapur dorbanor mazé. Ze fura mozlum Rohingya zatire duar aros gora zar, ehón ehóno añárar báiyain kamiyabir mazé asé, endilla jahannamot diyar mazé asé hoódde fúnir, ze hóbor fair, endilla public báiyain ókkolottu fúni farir. Tóile onora hár uggwá Rohingya zati báiyainde dua goriba, añárar freedom fighter báiyaindolla. Ehón Naicapur de Kiyari Ferangor mazé uggwá jong soler, beggún ekka dua goijjo. Yá ancto no zon foijjonto, 10 zon foijjonto fálai diye. Ar hodún lukai giyon, hór hínore tuar de somor mazé asé. Goriyum beca beci, sóiyi hóbor óibolla buli onora báiyaindiyó kucíc goró. Yián ziyán niki Naicapur de Kiyari Ferangor dorbanor mazé ehón ehón jong soler. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.